...e voci di lui, il barone stronza, siamo pronti, andiamo! Questo è Wenderland Pronto? Ehi Pronto? No, lei chi è che è? Chi è? Chi cerca lei? Ma mi chiama lei e mi viene a dire chi cerca? Ma allora sei stronza allora E no Ma vai a scattare, il tuo angulo stronza Qual palange di Cristo Redentore La gioventù cattolica in cammino No, no La sua forza e lo schieno divino Fermatelo L'origine di sempre nuovo ardore Pronto? Ehi Pronto? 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 Te strogo un cazzo di a**o! Bene No, lei chi è che è? Sì, chi è che sono i p***i? Mi sono il fiore del mio Nooo Ma allora chi è che cosa hai telefonato a fare? Coglione, te siamo a ti Coglione Poi i boccati la madonna No, fai il colo Mi sta a rompere i coglioni Oh no Strontza Stronza Strontza Sto cazzo Ogni sera E' in goia S**a di E' merda Dio Piglio della puttana De sto mare Che a stronza Dio Strontza Di Stronza Che a puttana De sto mare Se te a curaio Fate vanti Che a man nude Se le stacche a testa A mani nude Dio Paglia E no Coglione A bocca Andato a male Dio Paglia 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 Non sono soddisfatto Ragazzi Secondo voi Chi non l'ho chiamato Oggi Sì Paglia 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 La vecchia Spaccamuri E userò le voci Di ruopo Ah In mancanza D'altro Ricevi te stesso Cosa vuol dire Sto massimo Pronto Ciao Ciao Mi sei? Taddeo Vergogna Stupida E cosa fai? Ma che cazzo dici chiama? Come uomo Dici che ti conosco neanche Come ti chiami? Come ti chiami tu? Taddeo Ma basta un culo te Taddeo E perché? Stupida Stupida So io Nella zona di 105 Sono la Wonderland